Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Thumma amma ba'du. Alhamdulillah. Semoga Allah limpahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya dan siapa saja yang mengikuti petunjuknya. Pada pagi hari ini kita akan menyambung membaca doa dan zikir dari kitab Al-Hisnul Muslim, yaitu nombor yang keberapa? Nombor 5 kah? Selepas pakaian, doa memasuki tandas, yaitu bismillah ataupun Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Dengan nama Allah ataupun ya Allah, sesungguhnya aku berlindung denganmu daripada kejahatan syaitan, jantan dan betina. Pada suatu ketika Salman Al-Farisi dan juga Abu Sufyan ibn Harb semasa diutus oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan dakwah kepada raja yang berkuasa di Rom. Ada dialog antaranya dengan utusan Rasul, waktu itu Abu Sufyan bin Harb radhiyallahu anhu. Antaranya bertanya raja itu, apakah Rasul kamu itu mengajarkan kepada kamu segala sesuatu? Jawabnya, iya. Bahkan Rasul kami mengajar kami bagaimana tata cara masuk tandas dan keluar dari tandas. Artinya hatta perkara yang seperti ini, yaitu satu aktiviti harian dan rutin. Setiap orang secara rutin dia akan memasuki tandas atau keluar dari tandas. Perkara yang dianggap rutin atau mungkin orang menganggap remeh, ternyata Rasul kami mengajar juga kepada kami tata caranya. Dan ini menunjukkan bahawa Islam adalah agama yang mengatur tata cara hidup dan kehidupan. Bukan hanya suatu agama yang hanya mengajar hubungan seorang hamba dengan Tuhannya saja. Bahkan segala aktiviti dan perilaku manusia ada petunjuknya di dalam Al-Quranul Karim dan melalui sunnah Nabawiyah. Dalam surah 16 ayat 89 ada firman Allah yang mengandungi di situ prinsip am bahawa Al-Quran ini diturunkan oleh Allah melalui firman-Nya tadi, surah 16 ayat 89, surah An-Nahl, ya, surah An-Nahl ayat 89, qauluhu ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Di tengah-tengah ayat, wa nazzalna 'alaikal kitaba tibyanan likulli syai' wa hudan wa rahmatan wa busyra
lil muslimin. Ada kalimat tibyanan likulli syai'. Wa nazzalna, dan telah kami turunkan kepada kamu alaika ya alkitaba, maksudnya Al-Quran, tibyanan likulli syai'. Al-Quran ini diturunkan untuk menjelaskan segala sesuatu. Tibyanan likulli syai'. Anda perhatikan ya, di situ pernyataan am dari Allah bagi menjelaskan tentang segala sesuatu yang ada hubung kait dengan kehidupan manusia. Ya. Termasuk tiap-tiap manusia sudah barang tentu dia akan memasuki tandas dan keluar daripadanya. Urusan masuk dan keluar tandas pun ada penjelasannya. Apatah lagi perkara-perkara yang lebih besar daripada itu. Dan penjelasan dari ayat Al-Quran ini melalui sunnah nabawiyah. Tibyanan likulli syai' itu melalui sunnah nabawiyah. Dan Nabi SAW adalah orang yang diberi authority oleh Allah untuk menjelaskan maksud dan kehendak Allah di dalam kitabnya ini. Dalam surah 16 nih, ayat 44, Allah ada menyatakan di situ, Bismillahirrahmanirrahim, ayat 44 ya. Wa anzalna ilaika dzikra litubayyina linnasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Wa anzalna ilaikal kitab, dan kami turunkan kepadamu al-dzikr. Al-dzikr yakni di sini mana Al-Quran. Wa anzalna ilaikal dzikra ay Al-Quran. Untuk apa tugas kamu? Kemudian apa tugasmu? Litubayyina linnas, supaya kamu wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, menerangkan kepada umat manusia apa yang diturunkan kepada mereka. Jadi sunnah nabawiyah adalah merupakan penjelasan dari iradatullah, kehendak Allah, tujuan-tujuan ataupun maksud dari firman Allah itu. Nah, Islam sebagai sistem hidup yang merangkumi seluruh urusan kehidupan manusia, termasuk yakni urusan masuk dan keluar tandas, maka ia dipraktikkan oleh Rasulullah SAW because dia juga masuk dan keluar tandas, lalu diajar kepada umatnya bagaimana apabila hendak masuk tandas. Nabi mengajar. Pengajaran yang Rasulullah berikan ini dalam rangka litubayyina linnas, untuk menjelaskan. Jadi tidak mungkin seseorang itu akan dapat mengikuti ajaran ataupun kandungan Al-Quran tanpa sunnah nabawiyah. So, sunnah adalah penjelasan bagi Al-Quranul Karim. Maka Nabi mengajar kepada kita, apa yang patut kita baca? Bismillah atau Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Taib, a'udzubika di sini at-ta'awudz, mohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kejahatan syaitan. Dan syaitan ini sebagaimana makhluk yang lain ada juga jantinanya. Karena mereka juga beranak pinak, seperti mana juga manusia. Kalau begitu ada dzukuran wa inatha, ada jantan dan ada betina. Tak ada keterangan ada pondan di antara mereka ya. Apa dalam syaitan, dunia syaitan ada pandan, tak ada keterangan. Okay. Hanya ada yakni al-khubuth wal khaba'ith. Kemudian ada syaitan ini dia berada di tempat-tempat tertentu. Antara tempat yang disukai oleh syaitan ialah tandas, tempat-tempat yang kotor. Di tandas itu di antara tempatnya.
So maka Nabi SAW mengajar kita dengan bacaan ini, memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari gangguan syaitan, berarti ada syaitan yang tinggal di dalam tandas. Maka mohon perlindungan kepada Allah dari gangguan syaitan itu. Taib. Kita semua tahu bahwa syaitan adalah musuh kita. Okey, musuh yang nyata. Lalu bagaimana cara menghadapi musuh ini? Manusia pada amnya dan para rasul dan orang mukminin, ada musuh terdiri dari syayatinul insi wal jinni. Itu dalam surah 6 112 ya. Syayatinul insi wal jinni. Qala ta'ala suratul An'am ayat 112. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa syayatinul insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Dan demikianlah telah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu ada adu, ada musuh, terdiri dari syayatinul insi, syaitan golongan manusia, dan yang kedua wal jinni, dan syaitan dari golongan jin. Nah, kalau bagi tiap-tiap seorang nabi ada musuh, maka demikian juga bagi umatnya. Bagi kita sekarang pun ada musuh. Tiap-tiap mukmin ada musuh, terdiri daripada syaitan golongan manusia dan syaitan golongan jin. Bagaimana cara menghadapi kedua-dua musuh itu? Allah Subhanahu wa taala memberikan juga penjelasan kepada kita, guideline bagi menghadapi musuh dari kalangan syaitan manusia. Allah menyatakan di dalam surah 41 ayat 34, idfa' billati hi ahsan. Bismillahirrahmanirrahim. Apa dia? Wala tastawil hasanatu walas sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Surah 41. Surah Fussilat ayat 30 ampe. Betul tak? Wala tastawil hasanatu walas sayyi'ah. Tidaklah sama kebaikan dengan kejahatan. Maka apabila kamu ada musuh dari golongan syaitan manusia melakukan sayyi'ah, idfa' billati hi ahsan. Kamu balaslah dan tolaklah kejahatan itu dengan kebaikan. Itu caranya. Coba kita tanya pada hawa nafsu kita. Hawa nafsu pasti akan melenting. Mana Acik? Dia buat jahat, you minta air supaya buat baik pada dia. Mana Acik? Acik kata aku kat sini. Okay. Ditanya Acik, mana Nana? Nana tak ada. Dan kita Acik. Kita okay. Hawa nafsu masih tak suka. Bagaimana mungkin orang buat jahat dibalas dengan kebaikan? Oleh itu Allah menyatakan pada ayat berikutnya, wa ma yulaqqaha illa alladzina sabaru. Tidak ada orang yang mampu melaksanakan ayat 34 kecuali siapa? Orang-orang yang sabar dalam menghadapi karenah musuh. Pada peringkat dakwah, pada peringkat awal dalam dakwah, kejahatan balas dengan kebaikan.
Rasulullah SAW adalah the best example bagi kita dalam mempraktikkan ayat itu, terutamanya selama mana baginda berada di Makkah Al-Mukarramah. Hari-hari baginda dicemuh, hina, ditorture mentally, physically. Tapi Rasulullah tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Dia balas dengan kebaikan. Illa alladzina sabaru tadi. Wa ma yulaqaha illa dzu hazzin azim. Latih diri kita untuk dapat melaksanakan ayat itu. Mesti latih, kita mesti latih. Okey. Kalau kita ingin mendapatkan hazzun azim, laksanakan itu. Okey. Jalan yang disukai oleh Allah, perkara yang disukai oleh Allah, jalan menuju syurga itu penuh dengan duri dan onah. Okey. Huffatil jannah, syurga itu diliputi bil makarih, oleh perkara-perkara yang tidak disukai. Sementara neraka pula diliputi oleh perkara-perkara yang disukai dan mudah. So, oleh itu, wa ma yulaqaha illa dzu hazzin azim. Kalau kita mendakwa bahawa kita pengikut Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita mesti mencoba mempraktikkan ayat itu. Okey, coba latih. Kalau baginda SAW boleh, maka tidak ada alasan bagi kita untuk tidak boleh. Kerana he is a man like us. Dia juga manusia seperti kita. Ini pada peringkat awal dalam dakwahnya. Okay, dalam dakwah kita pada peringkat awal, jangan membalas kejahatan dengan kejahatan. Sebab apabila Allah memerintahkan Rasul berhijrah dari Makkah ke Madinah, maka pendekatannya berbeza. Kerana Allah mewajibkan kepada Rasul dan umat Islam untuk berjihad, menghadapi kejahatan mereka. Kalau mereka memerangi umat Islam, mesti diperangi. Tidak lagi berlaku balas dengan kebaikan. Jadi ada a certain period dan a certain circumstances yang kita sebagai da'i mesti memahami. Bilakah kita mesti menggunakan dan mengaplikasikan ayat tadi 41-34 itu, dan bila pula mesti berjihad, itu harus tahu. Dalam dakwah peringkat awal mesti cari itu. Idfa' billati hi ahsan. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Maka nanti akan berlaku sesuatu yang incredible lah. Orang yang dahulunya menjadi seteru kamu, musuh nomor wahid, akhirnya dia akan apa? Subhanallah, tunduk kepada kebenaran dan menjadi waliyun hamim. Sebagian ahli tafsir mengatakan bahawa ayat itu merujuk kepada Umar ibn Khattab, yang di zaman jahiliyah beliau merupakan salah seorang di antara musuh Islam. Ada pula yang mengatakan dia merujuk kepada Abu Sufyan bin Harb radhiyallahu anhu. Kerana Abu Sufyan pun juga salah seorang tokoh Quraisy yang membenci dan memusuhi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka dibalas oleh Rasul dengan cara yang baik. Billatihi ahsan. Bukan sekadar baik, tapi yang the best, ahsan. Nah, ini nanti akan sesuatu yang berlaku. Orang yang dahulunya memusuhi, akhirnya mereka menjadi waliyun hamim. Saya terbaca di mana itu kalau tak salah dalam satu tabloid lah, di orang Germany, orang Germany kalau tak salah, orang Eropah. Dia ini musuh ketat, benci kepada Islam dan umat Islam. Allah menghendaki dia mempelajari Al-Quran dan akhirnya sekarang menjadi pendakwah yang vokal. Justru dialah yang menegakkan Islam di negaranya. Di mana ya? Sweden kalau masa. Ada yang satu rakyatnya dulu masih tak boleh berdiri kan? Ada satu masa itu jadi berita tu. Ada minaret di Sweden ke di mana? Mereka minta supaya dihancurkan dan diusir umat Islam. Dialah sponsornya ataupun pelopornya itu.
siapa namanya itu. Tapi subhanallah, Allah berkehendak sekarang dia justru menjadi muslim yang baik. Dahulunya seteru yang dahsyat. Karena umat Islam di situ tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Dia kagum. Kenapa umat Islam nih dibantai dengan media massa, dengan apa mereka buat demonstrasi, dia tidak membalas. Sebaliknya dengan membalas dengan senyum dan kebaikan. Maha suci Allah. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawah ka'annahu waliyyun hamim. Dia menjadi waliyun hamim. Nah, ini dalam konteks dakwah, menghadapi musuh di kalangan syayatinul insi. Kemudian ada musuh yang kedua tadi, syayatinul jinni. Untuk menghadapi syayatinul jinni, baca ayat 36. Qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim, wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'idz billah. Nah, itu dia. Innahu huwas sami'ul alim. Dan apabila syaitan apa? Yanzaghannaka minasyaitani nazghun. Syaitan mengganggu kamu dengan suatu gangguan, maka mohonlah perlindungan kepada Allah dari gangguan syaitan, karena sesungguhnya Allah itu Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Salah satu di antara tempat syaitan berlepak ialah dalam tandas. Tak kira tandasnya itu yang first class atau third class. Yang namanya tandas tetap tempat syaitan. Sebab ada barangkali tandas yang Masya Allah bersih, dan orang mungkin asalnya nak buang air pun tak jadi, malah terus dia ngantuk tidur di situ. Kerana memang Masya Allah tandasnya aja macam itu. Okay. Sayang nak buang air pun kena bersih. Ada sebaliknya tentu tandas yang paling kotor Di antara tandas-tandas yang kotor di masjid-masjid kita memalukan itu Jadi sekali lagi ala kulli hal isunya bukan jenis tandas, tapi tandas lah. Maka ta'awudz kepada Allah, yaitu dengan bacaan Allahumma inni a'udzubika minal khubuth wal khaba'ith. Tidak ada mana-mana manusia yang dapat mengalahkan syaitan. Syaitan jelas lebih canggih, lebih terror daripada manusia. Maka itu Allah memberikan solusinya untuk supaya kamu selamat daripada gangguan syaitan. Fasta'idz billah, minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan banyak jenis syaitan ini. Oleh itu jangan lupa untuk selalu berta'awudz. Bahkan Allah menyatakan, yarhamukallah, di dalam surah 16 kan, apabila kamu hendak membaca Al-Quran, maka hendaknya apa? Membaca ta'awudz. Okay? Ya, ini wa idza qara'ta al-Quran fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Dan apabila kamu hendak membaca Al-Quran, maka hendaknya kamu apa? Memohon perlindungan kepada Allah daripada gangguan syaitan. Allah Subhanahu wa ta'ala ada menyatakan wa idza qara'tal Qur'an, ayat 98 ayat 98, fa idza qara'tal Qur'an fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Tayyib. Nah, orang yang selalu berta'awudz kepada Allah, maka syaitan dia tidak ada kemampuan untuk mengganggu hamba Allah seperti itu. Dalam ayat 99, kalau anda nak baca selanjutnya, innahu laysa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Dan ayat 100, innama sultanuhu 'alal ladzina yatawallawnahu walladzina hum bihi musyrikun. Jadi ta'awudzlah kepada Allah minal khubuthi wal khaba'ith. Dan kita tahu dari ajaran Nabi SAW, bila masuk tandas kita mendahulukan kaki kiri. Tayyib. Kemudian keluar daripada tandas, ini sangat ringkas sekali, ghufranaka, ataupun alhamdulillahilladzi adhaba 'annil adza wa 'afani, juga itu. Ataupun cukup dengan yang pendek ini, ghufranak, keampunanmu yang aku harapkan ya Allah. Ataupun alhamdulillahilladzi, segala puja bagi Allah yang telah adhaba 'annil adza wa 'afani, yang telah menghilangkan daripada aku kotoran dan juga
ya mengafiatkan aku. Jadi ala kulli hal, keadaan ini mengisyaratkan bahawa seorang mukmin mesti sentiasa menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dalam setiap keadaan. Jangan sekali-kali kita lalai dan lengah dalam mengingati Allah, kerana bila lalai dan lengah saja mesti syaitan akan datang untuk mengganggunya. Jadi seorang mukmin sentiasa menjaga hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala dalam setiap keadaan hidupnya, kerana memang tidak ada al-wali ataupun protector yang akan menjaga dia daripada berbagai min syarri ma khalaq, segala kejahatan yang diciptakan, melainkan memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Syaitan kita tidak nampak dengan mata kasar ini, kita tidak nampak mereka, tetapi mereka dapat melihat kita, nampak kita. Maka Allah sudah memberikan formula tadi untuk selamat daripada gangguan syaitan. Mintalah perlindungan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-isti'adzah, mohon perlindungan daripada gangguan syaitan, adalah ibadah. Oleh itu tidak boleh ianya diminta melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan minta perlindungan dari gangguan syaitan kepada ejen syaitan. Okey. Syayatinul insi tadi. Allah sebut tadi di dalam surah 6 ayat 112 kan, musuh yang pertama syayatinul insi, kerana itu yang nampak. Syaitan-syaitan manusia. Rupanya ada manusia yang berperangai syaitan. Ketika disebut syayatinul insi, bukanlah merujuk bahawa manusia itu berubah formnya menjadi syaitan. Tapi sebenarnya apa yang berubah? Perangainya, karakternya. Physically dia insan, tetapi karakternya, yakni akhlak dan kelakuannya macam syaitan. Okay? Syayatinul insi itu yang nampak, baru al-jinni. Dan kedua-dua jenis syaitan ini yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Kedua-duanya mereka aktivis untuk menjerumuskan manusia kepada kecelakaan, menyesakan manusia, dan mereka dua-duanya sama-sama bekerja dan selalu bekerja sama. Itu ayatnya tadi, surah 6 112 tadi. Yuhi ba'dhum ba'dha. Mereka saling apa? Saling yakni bantu-membantu dan memberikan informasi one and another. Selalu mereka aktif di depan komputer mereka, dengan handphonenya, dengan Twitternya, dengan Facebooknya, segala macam. Saling berhubungan. Untuk apa? Zukhrufal qawli ghurura. Nah, perkataan-perkataan yang sebetulnya ghurur, yang akan menipu daya manusia, tetapi mereka punya kemampuan untuk menggunakan bahasa-bahasa yang indah lagi, cantik. Tapi sebenarnya di situ ada ghurur, ada tipu daya. Nah, jadi mereka itu tidak menyampaikan kecuali yakni perkara-perkara yang menipu daya manusia. Nah, pandai dalam menipu daya manusia. Ramai di kalangan manusia yang maghrur, yang tertipu oleh syaitan, syaitanul insi wal jinni, karena mereka selalu menampakkan perbuatan fasik, mungkar dan maksiat dinampakkan baik pada pandangan manusia. Okey. Wal a'yadzu billah. Oleh itu, agar selamat daripada tipu daya syaitan, maka berta'awudzlah kepada Allah. Banyak sekali dalam Al-Quran ayat-ayat ta'awudzat. Di samping tadi 1698, juga di dalam surah 23 ayat yang ke berapa? 88 89 ke? Ada juga ayat di dalam surah yang ke-23 yang sudah sama-sama selalu kita rujuk. Okey, dan ayat ini berbunyi waqul okey, ayat yang ke 97 dan 98, sorry 97 dan 98. Minta maaf, salah. Surah 23 ayat 97 98, waqul rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi ayyahdurun. Ini salah satu di antara lafaz ta'awudzat. Dan jika sekiranya Anda bermusafir, lalu Anda berhenti di satu tempat yang asing tentu saja,
atau anda nak masuk hotel ke segala macam, baca juga ta'awudzat. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu, aku berlindung, bikalimatillahi tammat, dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna, min syarri ma khalaq, dari kejahatan yang diciptakan. Nah, ini di zaman jahiliyah dahulu, mereka kalau nak lalu di satu tempat atau berhenti di satu tempat atau nak buang ayak, waktu itu kan belum ada RR ya, RNR belum ada. Jadi mereka akan buang ayak itu jauh. Okey. Lalu mereka minta izin kepada penunggu di situ, yang orang Melayu panggil tok, orang Arab tak tahu panggil opah ke tok, saya tak pasti. Kita budaya Melayu, tok apa kata? Okey. Anak cucu tumpang lalu, jangan ganggu. Begitu Nah, jadi rupanya yang lalu itu cucu pada dia Okey. Nasib baik atau kata, sejak bila aku nikah dengan opah engkau. Okey, kalau dia reply itu mungkin kita pun lari. Nah, itu budaya jahiliyah. Lalu para sahabat bertanya kepada Rasul, dulu kami di zaman jahiliyah macam itu ya Rasulullah. Sekarang kami sudah Islam. Ada ke apa-apa replacement dalam Islam ni? Maka Nabi mengajarkan, kalau begitu kamu ucapkanlah ta'awudzat, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Jadi syaitan tetap ada. Okey, oleh itu Nabi mengajar umat ini untuk berta'awudz, minta perlindungan kepada Allah daripada gangguan syaitan, sebagai ganti daripada budaya jahiliyah. Ucapkan tadi a'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Sekali lagi kembali kepada Allah. Tetapi masih ada ya di minda sesetengah orang kita budaya lama itu. Okey, ini harus dihilangkan. Kepercayaan khurafat seperti itu ini mesti dibuang Pada generasi yang akan datang, kalau boleh kita habiskan cara-cara yang semacam itu. Tapi sekarang malah justru dikembangkan kembali melalui hantu maklimah lah. Okey, jangan pandang belakang lah, macam-macam. Okay? Dihidupkan kembali. Okey, sekarang ni macam-macam orang nak buat bab hantu. Okey, buat apa benda-benda macam ini, tidak ada manfaatnya. Yang akhirnya mungkin orang boleh jadi membawa kepada syirik, asalnya khurafat. Sebab dia untuk kononnya selamat dari gangguan itu, maka mendatangi ejen syaitan. Tidak boleh benda macam itu. Okay. Dia akan datang kepada ejen syaitan, itu bomoh atau dukun. Dia akan pasti ada itu berlaku. Na'udzubillah min dzalik. Nah, ini akidah umat ini masih sangat rapuh dalam hal-hal seperti ini. Padahal Allah atau Rasulnya sedang mengajar kita ta'awudzat. Bahkan of course kita pun tahu, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam umpamanya, ada syaitan yang ada di dalam rumah pun ada syaitan. Ada. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan kamu jadikan rumah kamu sunyi dari bacaan Al-Quran seperti kuburan. Sesungguhnya rumah yang dibaca di dalamnya surah Al-Baqarah tidak akan dimasuki syaitan. Sebelum tidur kita baca ayat kursi, 2 ayat terakhir dari surah Al-Baqarah. Baca surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq, surah An-Nas sebelum tidur. Itu banyak kelebihan-kelebihannya. Baca itu sebagai dalam rangka apa tadi? Mohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari gangguan syaitan. So, nah. Ya, syaitan ini sebagai musuh ya. Syaitan sebagai musuh kepada manusia, menurut Ibn Al-Qayyim rahmatullahi alaih,
dia punya sekurang-kurangnya ada 7 trap yang syaitan yakni letakkan untuk menjerumuskan manusia ila azabis sa'ir, pada neraka jahanam, neraka sa'ir. Yang pertama antara lain, syaitan akan mengganggu dengan berbagai cara supaya manusia itu mempersekutukan Allah dengan sesuatu dalam ibadah. Ini yang pertama, menyekutukan Allah atau kufur kepada kebenaran. Itu syaitan akan terus berusaha. Seandainya orang ini dengan izin Allah dia tidak dapat diganggu oleh syaitan, dia tetap mentauhidkan Allah dan menerima kebenaran, maka syaitan akan beralih pada yang kedua, yaitu supaya orang ini melakukan perkara yang baru dalam agama, yaitu bid'ah. Okey, sebelum itu tentu dia akan menghalangi supaya dia tidak mengikuti kebenaran yang dibawa oleh Rasul, malah melakukan perkara-perkara yang baru di dalam ibadah, umpamanya di dalam akidah. Dan banyak hari ini yang namanya isme itu kan, ada komunisme, ada liberalisme. Bukankah satu masa dahulu umat Islam di zaman perang dingin terbagi kepada 2 kiblat waktu itu? Bukanlah umatnya keseluruhan, tapi pemimpin-pemimpinnya ada yang berkiblat sama ada ke Amerika atau ke Rusia pada masa itu. Bukan begitu? Bahkan ada umat Islam yang bangga mereka menerima dan berakidah sosialisme. Bukan begitu? Kan aneh bin pelik. Dia mengucap syahadatain tapi dia berfahaman sosialisme, dia sosialis. Aneh bin pelik hingga hari ini. Nah, ini trap-trap syaitan yang memang syaitan akan terus menjerumuskan manusia ya. Kalau dia tidak melakukan bid'ah, dia tetap dengan izin Allah dia berpegang pada kebenaran, maka syaitan akan melakukan perkara yang berikutnya, yaitu mengajak orang ini untuk hanya melakukan perkara-perkara yang kurang penting dan meninggalkan yang penting. Perkara-perkara yang mubah dia buat. Perkara-perkara yang sunnah mungkin didahulukan, sementara yang wajib ia tinggalkan. Mungkin saja dia asal umrah aja, memanja umrah umpamanya kan, tapi salat tidak. Ada nih jenis macam ini, apalagi yang ibadah haji. Padahal haji itu wajib. Ada pula apa? Asyik bagi pisang aja tiap hari Jumat ke masjid, tapi tuan pisangnya tak sampai-sampai ke masjid. Yang sampai ke masjid hanya pisangnya. Ya, pisang kan tidak ada di dalam saf, dia di luar aja, di belakang. Tuannya mana? Tak ada. Nah, kononnya apa? Alhamdulillah, dengan izin Allah setiap Jumat I dapat pergi ke 3 masjid. Orang pun heran. Cuma you kan seorang boleh masuk 3 masjid. Pisangnya bukan I bagi pisang 3 masjid tiap Jumat. Okey. Wallahu alam lah, mungkin saja. Mungkin saja okay. Mungkin saja. Okey. Tapi ada jenis orang, okay, mungkin ada jenis orang yang dia hanya sedekah. Okey. Sementara yang wajib dia tinggalkan. Ada yang sedekah pisang tapi zakat dia tak keluarkan. Jadi itu sekedar contoh. Ada orang yang lebih mendahulukan perkara yang sunat, meninggalkan yang wajib. Jadi maknanya pelaksanaan ibadah, kefahaman ibadah tidak mengikut konsep of priority. Dia lebih mendahulukan yang sunnah daripada yang wajib. Okay. Banyaklah perkara-perkara ini berlaku, okay? Karena syaitan itu trap syaitan. Lalu umpamanya yang berikutnya lagi, jika dia selamat, maka syaitan akan mengganggu orang itu untuk melakukan perkara-perkara yang tidak berfaedah, perkara-perkara yang lagha, yang tidak berfaedah. Dia bingung lepas pencen banyak masa, apa yang patut I buat ni? Apa dia? Lalu dikumpulkan kawan-kawannya main congkak.
main congkak hari demi hari, main dam, main carrom hari-hari. Ataupun jom kita turun gunung, naik gunung, tak ada kerja lain. Sebab apa? Banyak masa dia. Mereka lagak perkara itu. Tidak banyak manfaatnya. Manfaat untuk diri, untuk keluarga, untuk umat, tidak ada. Hanya kedai apa? Jadi kaki pancing. Pancing, memancing, kemanapun dia. Pancing, memancing dia ada. Hatta keluar negara sekalipun. Ada jenis orang yang seperti itu. Nah, ini konsep-konsep ataupun dia melakukan perkara yang kurang bermanfaat sementara meninggalkan yang bermanfaat. Nah, jadi sekali lagi tadi konsep awalawiyah tidak memahami. Habis waktunya untuk melakukan perkara yang lagha. Sementara untuk ilmu, membaca, mendengar, menuntut ilmu, dia tak suka. Dia tak suka. Sementara untuk lagha boleh berjam-jam. Di depan TV, program Hollywood, program yakni Bollywood, program Tiger Wood, program yakni Greenwood, kemudian program yang lagha, jangan lupa lirik, tapi Al-Quran tetap dilupakan. Apa lagi? Lawak apa? Sampai maharaja. Na'udzubillah. Na'udzubillah min zalik. Ini benda-benda yang lagha. Entah apa maknanya. Nah, ini trap-trap syaitan. Kena membawa kepada lahin. Yakni orang lalai. Kemudian kalau dia tidak mampu itu, maka akan ditrap lagi supaya orang ini melakukan dosa-dosa yang besar. Melakukan al-kabair. Dosa-dosa yang besar. Dan banyak jumlahnya dosa-dosa yang besar itu. Yang the major of the major ada 7 lah tentu. Dan banyak yang lagi. Anda beli buku yang judulnya Al-Kabair, dosa-dosa yang besar. Kalau ia selamat, maka syaitan akan mengganggu dia untuk melakukan dosa-dosa yang kecil. Dia akan sampai ke peringkat meremehkan dosa-dosa yang kecil itu. Dia kata, alah dosa kecil aja. Nah, demikian dia akhirnya berterusan dalam melakukan dosa-dosa kecil. Okey, na'udzubillah min dzalik. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, dalam surah Al-Mutaffifin ayat yang ke-14. Anda boleh baca ayatnya di situ. Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyatakan mafhum sebuah hadis bahawa apabila seseorang melakukan dosa yang kecil, maka dosa yang kecil itu akan menjadi nuqtatus sauda, satu black dot yang akan melekat pada hatinya. Sekiranya ia berterusan, maka dari satu titik pada titik yang berikutnya, akhirnya rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, surah Al-Mutaffifin ayat yang ke-14. Na'udzubillah min dzalik. So oleh itu kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, la kabirata bil istighfar wala saghirata bil istimrar. Tidak dikira dosa besar, tidak ada dosa besar jika diikuti dengan taubat dan istighfar. Tidak dikira dosa kecil jika dilakukan secara berterusan. Jangan dianggap dosa kecil kalau ia dilakukan secara berterusan. Akhirnya yang kecil tadi menjadi besar. Soalnya itu syaitan akan mengganggu manusia. Kalau ia tidak berjaya mengganggu manusia melakukan dosa-dosa yang besar, syaitan tidak pernah give up. Dia akan pengaruhi manusia itu untuk melakukan as-saghair, dosa-dosa yang kecil. Baik. Nah, demikian antara trap-trap syaitan untuk yakni mengganggu manusia daripada mengikuti jalan yang benar, dan kemudian yang berikutnya, jika sekiranya orang itu mungkin juga selamat, maka syaitan yang terakhir, yang ketujuh ialah akan mengganggu manusia physically. Dia akan rasuk, dia akan apa lagi, yakni sehingga manusia itu macam hilang akal lah.
syaitan ini ramai tentera-tenteranya, pasukan-pasukannya yang akan hingga menjadikan orang itu mungkin secara physically diganggu oleh syaitan. Nah, ini antara trap-trap syaitan menurut Ibn Al-Qayyim rahmatullahi alaihi. Nah, keterangan ini Anda boleh juga dilihat dalam buku Al-Wala wal Bara. Ada dalam bab bagaimana trap syaitan dalam menyesatkan manusia dari jalan kebenaran. Nah, antaranya tadi ada yang diganggu secara physically, memang ada. Namun tadi sudah kita baca bahawa syaitan itu hanya akan dapat mengganggu manusia baik secara halus atau secara kasar tadi. Orang yang alladzina yatawallawnahu wa hum bihi musyrikun, tadi ayatnya sudah kita baca, yaitu orang-orang yang memang banyak lupa kepada Allah, tidak zikrullah. Nah, masa dia lengah inilah, masa dia kosong mengingati Allah, datang syaitan. Bagi orang-orang yang mukminun, yang selalu bertawakkal ala Allah, selalu ingat kepada Allah 24 hours, maka syaitan disebutkan oleh Allah tadi, laisa lahu sultan 'ala alladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Syaitan sendiri sudah mengakui bahawa dia tidak punya authority untuk to mislead orang-orang yang beriman dan selalu bertawakal 'ala Allah Subhanahu wa taala. Termasuk tawakal 'ala Allah tadi ialah kita melakukan sesuatu pada waktu yang sama berta'awudz kepada Allah daripada gangguannya. Maka itu seorang mukmin, ada orang yang hidupnya selalu cergas, cerdas dan hubungan dengan Tuhannya, dengan Allah, dia tidak pernah off, berterusan, sama ada qiyama wa qu'uda wa ala junubihim, yang sudah kita baca minggu yang lalu. Pada setiap ketika, bagi orang yang selalu ingat kepada Allah, maka syaitan dia akan away. Bagi orang yang lupa kepada Allah, inilah syaitan akan mendekati, supaya orang itu jadi menjadi member syaitan. Dia memang syaitan selalu membuka membership kepada setiap orang, tanpa ada bayaran, untuk jadi member syaitan. Na'udzubillah min dzalik. Maka Allah selalu mengingatkan kita, inna syaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh bagi kamu, so take him as your enemy. Nah, ini kata Syekh Ibrahim bin Ahab dalam menasihati anak muda, antara lain beliau mengatakan, kamu tahu syaitan itu musuh kamu, tetapi kamu malah ambil dia sebagai teman, sebagai kawan. Nah, semestinya kamu treat him as your enemy. Macam mana kita nak treat him as our enemy? Ya, kita hanya tunduk dan patuh pada titah perintah Allah. Kerana di dalam hidup manusia pasti akan ada gangguan daripada syaitan. Saya pernah terangkan kepada anda apa yang diterangkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam ketika menjelaskan surah 6 153, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat satu lakaran. Baginda membaca ayat itu, bismillahirrahmanirrahim, surah 6 153. Wa anna hadza sirati mustaqima. Dan inilah jalanku yang lurus. Rasulullah itu terus menulis, melakarkan garis lurus dari kanan ke kiri, lurus sekali garis itu, lalu berkata, inilah jalanku yang lurus, maka ikutilah dia. Lalu baginda melakarkan di kanan dan kiri garis lurus tadi, ada garis-garis yang kecil di kanan dan kiri itu. Lalu apa katanya? Wala tattabi'us subul. Jangan kamu mengikuti jalan-jalan ini yang di sebelah kanan dan kiri dari jalan yang lurus. Fatafarraq bikum an sabil. Apa kata Rasulullah? Pada tiap-tiap jalan ini ada syaitan yad'uka ilaih. Ada syaitan menyeru kamu, mempengaruhi kamu untuk kamu keluar dari jalan yang lurus dan ikut ke jalan syaitan tadi. Ternyata jalan yang lurus hanya satu, tapi jalan-jalan syaitan as-subul dari kanan dan kiri. Kalimat subul is plural of sabil, banyak kanan dan kiri. Antaranya tadi ada berupa pemikiran, akidah atau ibadah atau muamalah ataupun akhlak. Dalam akidah ada akidah syaitan yang namanya ismu itu tadi. Dalam ibadah
syaitan akan mempengaruhi manusia untuk melakukan innovation in the religion, tambahan-tambahan. Sesetengah orang barangkali yang jahil, lepas pencen dia semangat nak mendekatkan diri kepada Allah. Bukan begitu? Para pensiunan lebih tahu dari saya. Semangat nak mendekatkan diri kepada Allah. Biasanya apa semangat itu? Ingin memperbanyak ibadah. Betul tak? Tanyalah pada orang yang sudah ataupun hendak pencen. Tanya dia, what are you going to do after pencen? Jawabannya worldwide sama walaupun bahasanya lain-lain. Saya ingin meningkatkan dan memperbanyak amal ibadah. Betul tak? Nah, itu jawaban yang sangat am. Demikian Soeharto ketika dia dijatuhkan dari kekuasaannya pun ditanya oleh wartawan, dia kata, "Kula badhe dadi pandita." Itu bahasa Jawanya, ya. "Kula badhe dadi pandita." Saya ingin jadi pendeta. Apa arti pendeta? Ahli ibadah. Baik. Nah, dia semangat ahli ibadah. Kerana tanpa ada ilmu, could be dia akan create. Okey, ibadah-ibadah yang baru. Ada salat sunat macam-macam. Salat sunat barangkali lepas mandi, salat sunat mungkin pakai baju, salat sunat apa saya sunat, macam-macam. Salat sunat Rajab sekarang ni. Salat sunat Rajab ni ada entah macam-macam. Dia kata apa salahnya benda ini salat sunat pun kau larang enggak? Begitulah. Itu yang namanya tadi, yakni bid'ah, trap daripada syaitan. Hati-hati. Syaitan akan selalu yakni membuat trap supaya manusia melakukan ibadah-ibadah. Syaitan ini, bagi syaitan, dia lebih mudah mempengaruhi ahli ibadah daripada orang alim. Daripada orang alim. Anda pernah dengarkan ada kisah Barsisa, seorang ahli ibadah yang kemudian dia musyrik kepada Allah ketika muridnya ternyata lebih tahan, lebih lama beribadah kepada Allah dibanding dengan dia. Maka Barsisa bertanya kepada muridnya, selama ini tidak ada orang yang mampu mengatasi ibadah aku. Kenapa kamu baru jadi murid aku beberapa hari, sudah lawan tokeh? Lebih hebat. Apa kata muridnya? Tok Guru, saya melakukan ini kerana saya dahulunya kaki maksiat. Saya dulu pelaku dosa-dosa, Tok Guru. Kenapa saya dapat mengalahkan Tok Guru? Kerana saya dahulu melakukan dosa. Tok Guru tak pernah buat dosa kan? Tak pernah. Itulah sebabnya. Tok Guru tidak akan sampai ke peringkat macam saya kerana Tok Guru tidak pernah buat maksiat. Kalau Tok Guru nak sampai ke peringkat saya ni ibadah macam saya, buat dahulu maksiat. Kerana Tok Guru tadi ingin beribadah seperti murid yang lebih hebat dari apa yang selama ini dia lakukan. Akhirnya dia pun mengikut nasihat muridnya. Minum arak, berzina, dan membunuh penguat kuasa yang hendak menangkap dia. Akhirnya dia dikenakan undang-undang 302B. Digantung sambil berdiri. Sehingga mati. Mandatory ini. Tak ada padan. Dan ketika dia hendak digantung, datanglah muridnya tadi. Rupanya dia iblis. Dia kata, tidak ada yang akan dapat menyelamatkan anda kecuali saya. Maka dia rukuk dan sujud kepada muridnya dan akhirnya mati sebagai musyrik. Tetap digantung. Mati digantung. Jadi oleh itu ini contoh bahawa syaitan lebih mudah baginya menjerumuskan ahli ibadah daripada orang yang alim. Karena orang yang alim dia banyak berfikir. Ahli ibadah dia menggunakan feeling. Jadi oleh itu jangan melakukan ibadah tanpa ilmu. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Surah 17:36 dan banyak ayat seperti itu. Jangan kamu mengatakan, melakukan, mengikuti sesuatu yang kamu tiada pengetahuan tentangnya. Itu di dalam surah 17 ayat 36.
ma laisa laka bihi ilmun. Oleh itu dalam kitab Sahihul Bukhari jilid yang pertama di bawah Kitabul Ilmi, The Book of Knowledge, Imam Al-Bukhari membuat satu bab, yaitu babun al-ilmu qabla al-qawl wal amal. Dan beliau membuat bab itu dengan merujuk surah 47 ayat yang ke-19. Ini bab, kata beliau, ilmu lebih dahulu sebelum bercakap dan sebelum beramal atau sebelum berbuat. Maka dahulukan ilmu. Yang dimaksudkan ilmu ialah ilmu syar'i. Ilmu syara' yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala dan dijelaskan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itulah disebut ilmu syar'i. Allah mengutus Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawa ilmu dan amal dalam surah 48 ayat 28 dan surah 61 ayat 9. Dua ayat itu menjelaskan kepada kita, surah 48 ayat 28, huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq wa kafa billahi syahida. Dan dalam surah 61 ayat 9, huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Tadi liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida, di sini liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Jadi di situ ada kalimat bil huda wa dinil haqq. Al-Imam Ibn Katsir rahmatullahi alaihi dalam tafsir Al-Qur'anul Azim mengatakan bahwa al-huda di situ maksudnya ialah al-ilmu, ilmu syar'i, dan dinul haq ay al-amal, al-amalus salih. Nah, jadi itulah trap-trap syaitan. Maka oleh itu belajar dahulu, supaya kita tahu. Dan tolong anda beli buku yang dikarang oleh Dr. Sulaiman Umar Al-Ashqar, Dr. Sulaiman Umar Al-Ashqar ataupun Umar Sulaiman Al-Ashqar. Judul bukunya ialah Alam Jin dan Syaitan. Alam Jin dan Syaitan. Di situ anda akan mendapat keterangan yang sangat terperinci untuk mengenali syaitan. Siapa nama dia, apa alaisnya, di mana dia, yakni bila dia lahir, tanggal lahir mana, apa kemudian apa kesukaannya, di mana tempatnya, siapa kawannya, siapa musuhnya. Di situ ada ID yang lengkap untuk mengetahui syaitan sebagai musuh. Semua kita tahu dalam berbagai ayat Allah menyatakan bahwa syaitan adalah musuh dari kita. Maka mohonlah perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Taib, kemudian zikir sebelum wudu hanya baca basmalah saja. Naam. Ya. Ya. Coba beli buku yang tadi saya sebutkan itu ya. Sebab bila disebut jin ya, dia merujuk kepada tidak nampak melalui mata kasar. Di dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke-50 itu, kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Bila disebut iblis karena dia membangkang perintah Allah. Ketika jin itu membangkang perintah Allah, maka disebut iblis. Juga disebut syaitan, yakni maknanya dari sudut bahasa syaitan bermakna the blazing fire ya. Blazing, dia panas dan selalu membakar. Daripada syaitana, yusyayatinu syaitan. Juga disebut yakni di antara syaitan ini, ataupun disebut juga ba'uda anil haq, dijauhkan daripada kebenaran, dijauhkan daripada rahmat Allah. Maka kemudian dia telah mendapat keizinan dari Allah setelah dia merayu untuk dipanjangkan usianya, dan akhirnya dia pun beranak pinak
dan masing-masing punya tugas yang berbeza-beza. Jadi syaitan ini bukan hanya satu. Jadi ada ramai ya, ada syaitan yang tadi trap-trapnya itu bukan seorang yang melakukannya. Nah, ketika sholat pun, misalnya kan, azan. Bila dengar azan, syaitan memang lari. Dan dia akan lari mendengar azan itu. Tapi kemudian syaitan akan menghalangi orang supaya tidak mendatangi masjid ataupun surau. Tidak salat berjamaah misalnya. Dia akan halangi di situ. Ketika orang hendak salat, dia ambil wudu. Ada jenis syaitan yang hanya specifically dia kepakaran dia mengganggu orang semisal wudu. Ada jenis orang yang ambil wudu sangat susah, was-was saja. Kalau dia sudah wudu pun dia akan ganggu lagi. Syaitan itu ketika mereka sudah mula takbiratul ihram, ada lagi jenis syaitan yang lain yang mengganggu dia. Sebelum takbiratul ihram tu tidak pun ingat sama ada kereta dah dikunci atau belum. Tak ingat pun jam tangan itu tadi masa wudu umpamanya dilepas. Lepas takbiratul ihram itu justru dia ingat. Ya Allah, jam tangan aku. Tertinggal pula. Jamnya pula Omega, kan mahal Omega lagi. Aduh, macam mana nih? Tapi hati-hati yang punya jam Omega ya. Mahal, itu selalu tertinggal. Kalau dia misalnya sudah takbiratul ihram, di dalam saf pun ada pula syaitan supaya orang itu dalam safnya tidak kemas, tidak rata kan, tidak lurus. Ada jenis syaitan macam itu. Jadi banyak sekali syaitan ini. Sudah disebut tadi, asalnya dia adalah jin. Ketika dia disobey Allah, disebutlah iblis. Nah, kemudian dia selalu mempengaruhi orang untuk berbuat jahat dan dimal'un, dilaknat oleh Allah, disebutlah syaitan. Jadi makhluknya sama, hanya mengikut pada perangai. Kita pun orang Melayu, dalam budaya Melayu ada memahami istilah jin dan syaitan. Ada orang yang mungkin jarang nampak, engkau ni macam jin lah, sekali nampak sekali tak nampak. Ada orang yang cakap begitu. Ada kedua juga, si fulan tu macam syaitan. Apanya? Perangainya. Bukan begitu? Kadang-kadang orang tua memarahi anaknya yang degil. Engkau ni macam anak syaitan. Betul tak? Degil, engkau ni macam anak syaitan. Sangat degil. Tapi anda pernah dengar tak syaitan memarahi anaknya yang degil? Engkau ni macam anak orang, ada? Tidak ada. Tidak ada. Macam anak manusia, tidak ada. Jadi itu sebetulnya istilah merujuk pada perangai. Jinnun maknanya tidak nampak. Jannah ya jinnu jinnun, tidak nampak. Syurga itu disebut jannah kerana apa yang ada di dalam tidak dapat dibayangkan. Bayi dikandung dalam kandungan ibu disebut janin. Orang yang gila disebut majnun. Itu daripada junun. Nah, kemudian asalnya dia dahulu tu he used to obey Allah seperti malaikat. Dia mula disobey Allah ketika Allah menciptakan makhluk yang baru, yaitu Adam. Allah perintahkan sujud kamu kepadanya, dan dia aba wastakbara. Al-Baqarah 34, dia tidak mau. Maka pada surah Al-Kahfi ayat 50, dahulu dia kana minal jinni, dari golongan jin, fa fasaqa an amri rabbih. Lalu dia fasik, dia tidak mentaati perintah Tuhannya. Maka Allah panggil dia iblis. Fasajadu illa iblis. Iblis itu maknanya yang membangkang perintah Allah, merujuk pada perangainya. Kerana dia membangkang, maka akhirnya dia marjum, rajim. Maknanya yang dikutuk, dilaknat, dijauhkan daripada rahmat Allah. Nah, itu kalimah rajim, asyaitanir rajim kan? Tak tahu saya itu. Itu pakai Z, ini pakai jim. Rajim daripada rajmun ya, rejam.
maknanya dilempari oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan daripada rahmat Allah. Itu nama yang sama sebenarnya, merujuk pada perangai. Minta maaf saya, minta maaf. Ada kalanya manusia yang jahat di kalangan manusia, namanya bukan satu. Kalau orang jahat, dia namanya banyak, betul tak? Kadang-kadang dia nama Mat, kadang-kadang Met, kadang-kadang Mit, kadang-kadang Mut. Sebetulnya orangnya mungkin satu. Biasanya orang jahat akan menggunakan banyak nama. Biasanya itu ya. Ya tidak semestinya orang yang banyak nama itu yang dijahat belaka. Itu hanya satu gambaran untuk menghilangkan identiti dia, maka dia akan menggunakan nama-nama yang lain. Jadi sekali lagi itu hanya kembali kepada perangai. Sama ada apapun juga namanya, yang pasti mereka adalah musuh bagi kamu. Kemudian zikir sesudah wudu. Apabila sudah wudu, bacalah zikir ini, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terjemahan makna zikir ini, aku bersaksi bahawa tiada ilah yang berhak diabdikan diri, yang disembah melainkan Allah yang Maha Esa. Ini tauhid ubudiyah ya. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah hamba Allah dan Rasulnya. Ini tauhidul amal. Tidak ada Tuhan yang wajib disembah melainkan Allah, dan Allah tidak disembah melainkan dengan syariat yang telah diturunkannya kepada Nabi Muhammad SAW dan telah dijelaskan, diterangkan oleh Rasul. Maka jangan melakukan apa-apa ibadah melainkan mengikut apa yang telah dicontohkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang berikutnya, ya Allah, jadikanlah aku dari kalangan orang-orang yang bertaubat. Tiap-tiap Bani Adam, kata Rasulullah, melakukan kesalahan, dan sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan ialah yang bersegera bertaubat. Dan orang mukmin setelah dia berwudu, mohon kepada Allah supaya dia dimasukkan ke dalam golongan orang-orang yang selalu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan taubat kepada Allah tidak semestinya dilakukan setelah melakukan dosa dan kesalahan. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa saya selalu memohon keampunan, bertaubat kepada Allah tiap hari antara 70 hingga 100 kali. Ini tidak bermaksud Rasulullah melakukan kejahatan, tidak, tapi sebagai kemuncak syukur seorang hamba kepada Rabbuhu. Okay. Kemudian yang keduanya, dan jadikanlah aku dari kalangan golongan orang-orang yang mensucikan diri, mutatahhirin. Taharah di sini sama ada suci daripada hadas dengan wudu tadi, baik hadas kecil ataupun hadas besar, dengan ghusl tentu ataupun wajib, mandi wajib, ataupun bersih hati daripada perbuatan syirik, nifak, mungkar, fasik dan sebagainya. Allah memerintahkan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam surah Al-Muddathir ayat yang keempat, wa thiyabaka fatahhir, surah 74 itu ya. Wa thiyabaka fatahhir, dan bajumu hendaknya kamu bersihkan. Taharah di sini taharatul badan, dan juga taharah yakni jiwa ataupun hati daripada kotoran hati. Maka wudu dia akan memberi sebetulnya taharah kepada, sama ada fizikal dengan mengambil air wudu tentulah akan bersih. Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyatakan salah satu di antara hadis-hadis yang menjelaskan keutamaan wudu. Mafhumnya, apabila salah seorang di antara kamu mengambil wudu ya, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, apa pandangan kamu jika salah seorang di antara kamu dia membersihkan dirinya di sungai yang
tidak berjauhan daripada rumahnya 5 kali sehari, apakah masih ada melekat pada badannya kotoran? Kata para sahabat, tidak. Lalu kata baginda, demikian juga wudu itu membersihkan kesalahan-kesalahan seseorang, membersihkan dosa-dosa yang dilakukan oleh seseorang. Untuk lebih lanjut, Anda rujuk kembali kitab Riyadhus Shalihin, juzu yang kedua, bab fadilat berwudu. Anda boleh rujuk. Jadi kemudian di sini dia memohon kepada Allah supaya dimasukkan dalam golongan al-mutatahhirin, yang sentiasa taharah badannya dan juga taharah dalamannya. Orang kalau diharapkan, ya, sebenarnya tidak boleh diasingkan antara taharatul badan dengan taharatul qalb. Sebagai seorang mukmin, seorang mukmin akan mendahulukan membersihkan jiwanya, dan pembersihan jiwa itu disebut tazkiyatun nafs. Tazkiyatun nafs. Qad aflaha man zakkaha. Okay? Wa qad khaba man dassaha, dalam surah Asy-Syams ayat yang ke-9. Dan tugas Rasul sallallahu alaihi wasallam, antara tugas Rasul sallallahu alaihi wasallam dan rasul-rasul yang lain ialah tazkiyatun nafs, dalam surah 62 ayat yang kedua. Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Maka kita mesti berusaha untuk tazkiyatun nafs lebih dahulu. Bila jiwa sudah bersih dari syubhat dan syahwat, maka Allah mensyariatkan wudu kepada orang mukmin, terutamanya bagi mereka yang hendak mendirikan salat atau melakukan apa-apa kebaikan untuk mendekatkan dirinya kepada Allah. Di dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-6, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ilal ka'bain, sehinggalah hujung ayat. Wahai orang-orang yang beriman, apabila salah seorang di antara kamu hendak mendirikan salat, maka hendaknya dia mengambil wudu. Faghsilu wujuhakum, basuhlah wajah kamu, dan seterusnya. Ada juga perintah tayammum, dan pada ayat itu juga ada keterangan tentang perkara-perkara yang membatalkan wudu. Jadi sesiapa yang ingin mendekatkan diri kepada Allah, hendaknya dalam keadaan berwudu, suci daripada hadas, baik kecil ataupun besar, sama ada dengan ambil wudu ataupun tayamum atau mandi junub. Nah, cara berwudu telah dijelaskan oleh Nabi SAW di dalam Al-Quran. Ayat itu Allah tidak memperincikan kecuali yang wajib, yaitu ada 4 basah 2 kering dalam ayat itu. Apa yang basah? Muka, kedua tangan, kepala dan kaki. Apa yang kering? Niat dan tertib. Oke. Okay. Niat dan tertib, kena harus mengikut tertibnya, kan? Jadi tadi disebutkan di situ di dalam surah 4, ya. Surah Al-Maidah ayat yang ke-6 tadi. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq, dan seterusnya. Taib. Itu dalam rangka tadi taharah. Taharatul badan, dan diikuti dengan taharah tentu yang pertama kali ialah taharatul qalb. Dan orang yang berwudu memohon kepada Allah, waj'alni minal mutatahhirin. Dan orang yang disucikan oleh Allah adalah orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Di antaranya ialah para malaikat. Apabila Anda hendak juga membaca Al-Quran, adabnya di antara membaca Al-Quran ialah berwudu. Oke? Di antaranya. Tentu Anda sudah hafal surah Al-Waqi'ah, ya. Oke? Allah ada berfirman bahwa innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahharun. Itu di dalam surah 56 ayat 70 berapa itu? 79 ke 77, Anda boleh rujuk. Taib. Kemudian balik lagi pada zikir ini, muka surat 27. Maknanya subhanaka Allahumma bihamdik, maha suci engkau ya Allah dan segala puji bagi engkau. Asyhadu an la ilaha illa anta,
Aku bersaksi bahawa tiada ilah yang berhak disembah atau diabdikan diri melainkan kepada Engkau, melainkan Engkau. Astaghfiruka wa atubu ilaika. Aku memohon keampunanmu dan aku bertaubat kepadamu. Dan seorang mukmin dia selalu sekali lagi mengingati Rabbuhu dengan membaca zikir-zikir ini dan menyadari bahawa dirinya itu banyak melakukan dosa dan kesalahan, tapi dia tidak pernah putus asa daripada rahmat Allah. Dia selalu beristighfar. Jadi ini banyak sekali faedah dari zikir sesudah berwudu. Dan saya sudah sebutkan, rujuk kembali kitab Riyadhus Shalihin juz yang kedua. Kemudian berikutnya nombor yang ke-10, zikir keluar rumah. Apa yang patut kita baca? Yang pertama ialah bismillah, tawakkaltu 'ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Dengan nama Allah aku keluar dari rumah ini, aku bertawakal kepada Allah, tiada daya dan upaya melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nabi selalu menganjurkan kita apabila kita hendak melakukan perkara yang baik, hendaknya diawali dengan menyebut nama Allah. Tiap-tiap amalan yang diawali dengan basmalah biiznillah akan mendapat keberkatan dari Allah, dan yang tidak membaca basmalah maka ia akan terputus daripada keberkatan dan rahmat Allah. Keduanya, tawakkaltu 'ala Allah, aku bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita keluar daripada rumah untuk tujuan-tujuan yang kita tetapkan, antara lain ialah mencari rezeki Allah, bertawakal 'ala Allah. Dan kita sebetulnya sama ada keluar atau dapat melakukan sesuatu ataupun tidak, ia adalah bihaulillah. Kita tidak punya daya dan upaya melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini orang mukmin dia selalu menisbahkan segala sesuatu termasuk kekuatan dan dayanya sebenarnya itu adalah anugerah dari Allah. Dia tidak akan menjadi seorang yang sombong lagi bongkak. Orang yang tidak akan tertipu dengan kepakaran yang ada pada dirinya. Sebaliknya dia selalu menisbahkannya kepada Allah. Ingat bagaimana Dzulqarnain, dia berusaha bertungkus lumus membuat dinding yang terbuat daripada besi. Setelah selesai kerja yang berat itu, dia menisbahkan kejayaan itu kepada Allah. Di dalam surah 1898 dia kata, hadza rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaa wa kana wa'du rabbi haqqan. Itu surah 18 ayat 98. Kemudian yang kedua, Allahumma inni a'udzubika an adilla. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung denganmu, jangan sampai aku sesat. Au udalla, atau aku disesatkan. Nah, tengok ada kesesatan daripada diri sendiri atau pengaruh syaitan tadi. Sudah kita sebutkan bahawa syaitan akan selalu menyesatkan manusia. Maka si mukmin ketika keluar dari rumah berlindung kepada Allah, dengan Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai dia sesat atau disesatkan oleh manusia atau syaitanul jinni wal insi tadi. Syaitanul insi wal jinni disesatkan oleh pemikiran-pemikiran yang menyeleweng umpamanya. Mohon kepada Allah. Ini menunjukkan bahawa tidak selamanya seorang itu akan berada di atas jalan Allah yang benar. Boleh jadi kerana sebab-sebab tertentu, na'udzubillah, dia terkeluar dari jalan itu. Oleh itu tidak ada atau kita tidak pernah berdoa kepada Allah lebih banyak daripada memohon hidayah. Tidak kurang dari 17 kali kita membaca surat Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Okey, ini kerana tadi sudah disebutkan bahawa di sebelah kanan dan kiri jalan yang lurus ada jalan-jalan yang lain, yang di situ ada syaitan mengganggu manusia. Atau berikutnya, au azilla, ataupun tergelincir, au uzalla, atau digelincirkan. Sama ada di sini merujuk kepada fizikal ataupun akidah. Boleh jadi kerana mungkin sebab-sebab tertentu, sembang dengan kawan, jumpa dengan kawan, membaca akhbar misalnya, mendengar berita kan, dia terpengaruh, yang akhirnya mungkin na'udzubillah dia akan tergelincir daripada jalan yang benar. Boleh jadi. Kerana banyak cara-cara syaitan untuk menggelincirkan manusia daripada jalan yang benar. Au azlima, ataupun aku berlindung kepadamu ya Allah daripada aku menzalimi orang lain. Au uzlama, atau aku dizalimi oleh orang lain. Kita mohon kepada Allah. Kerana ada saja orang-orang yang zalim.
sama ada syayatinul jinni ataupun syayatinul insi. Okey, mungkin dia akan menzalimi orang lain. Dia berlindung kepada Allah daripada menjadi orang yang zalim ataupun dizalimi. Atau an ajhala au yujhala alayya. Aku berlindung kepadamu ya Allah daripada memperbodoh atau diperbodohkan. Okey, an ajhal, aku jahil ataupun diperbodohkan oleh orang lain. Kita ta'awudz kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana saja satu Anda gunakan ketika keluar rumah, maka sah belaka. Sama ada yang pertama ataupun yang kedua, maka falyatafadhal yang mana saja. Anda keluar dulu dari rumah, masuk rumah insya-Allah pada masa yang akan datang. Keluar dulu ya. Jadi zikir masuk rumah kemudian. Terima kasih. Wallahu a'lam. Itu saja untuk kita jelaskan pada pagi hari ini, semoga ada manfaatnya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah. Kita tutup majlis ini dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.